Чӑваш Республикинче нумай енлӗ пулӑшу паракан 28 центр пулмалла. Кун пирки паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен халӑхӑн 90 проценчӗн нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма май пулмалла. Ҫак тӗллеве Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсенче палӑртнӑ. Паян республикӑра нумай енлӗ пулӑшу паракан 27 центр ӗҫлет. Вӗсенчен ытларахӑшӗ вулавӑшсенче, тепри строительство шайӗнче. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра вӗсенче 2000 ытла ҫын ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен шайӗ те ӳссе пырать. Иртнӗ эрнере республикӑра монохуласене аталантаракан фонд делегацийӗ пулнӑ. Вӗсем Канаш тата Сӗнтӗрвӑрри хулинчи предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Канаш монохуласене аталантармалли программӑна кӗнӗ ӗнтӗ. Ларура унта промышленноҫ паркӗ ҫӗклессине сӳтсе явнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.